Բարեւ ձեզ, պարոն Յարութ Խաչատուրեան։ Ուրախ եմ գտնուելու Գոհար։ Ինչպէ՞ս կը բնորոշէք ձեր վայրը։ Գոհար գրադարան։ Երաժշտական գրադարան։ Երաժշտական։ Բայց նաեւ բառարաններու հաւաքածոն։ Այո, բայց այո, երկու մայր կէտերն են, երկու մայր հաւաքածոներն են։ Հաւաքածոներն են Գոհար գրադարանի։ Ինչպէ՞ս մտահղացաք այս գաղափարը, ինչպէ՞ս ձեր մէջ ծագեցաւ, որ ստեղծէք գրադարան մը, երաժշտական գրադարան մը։ Միշտ երգած ենք մեր տունը, միշտ երգարաններ ունեցած ենք, եւ բաւական թիւը շատցած է, ըսինք, որ մէկտեղ դնենք ամէն մարդու համար։ Իսկ դուք մասնագիտութեամբ երաժի՞շտ էք։ Չէ, բայց ականջով կը սիրեմ։ Ահա։ Ձեր տան մէջ ո՞վ էր այս երգով տարուող առաջին գլխաւոր։ Մեր պապան, մեր պապան։ Երգո՞ղ էր ինքը։ Չէ, կը սիրէր, կ'երգէինք, միշտ, միշտ, միշտ կ'երգէինք տունը։ Քանի՞ անդամներէ բաղկացած էր ձեր ընտանիքը։ Պապաս, մամաս եւ մենք երեք եղբայր ենք։ Եւ բոլորդ ալ կ'երգէիք։ Կ'երգէինք, կը նուագէինք։ Ի՞նչ կը նուագէիք։ Ես աքորտիոն նուագած եմ, եղբայրս պիանօ կը նուագէ։ Պզտիկ եղբայրս ան ալ աքորտիոն նուագած է։ Եւ, բայց հետաքրքրական է, որ շատեր կան, որ կը սիրեն, ընտանիքներ կան, որ կ'երգեն եւ ընտանիքներու մէջ երգը տարածուած է, բայց ինչպէ՞ս այդ անցումը տեղի ունեցեր է երգ սիրելու, այսինքն սիրող ըլլալու, թերեւս մասնագիտական երաժիշտ ըլլալու, բայց յետոյ հաւաքորդ ըլլալու, որպէսզի ձեր մօտ արթննայ այդ փափաքը երգարան հաւաքելու եւ այդ ամբողջը գրադարանի հանրային, հանրամատչելի տեղ մը ստեղծելու եւ այդ ամբողջը տեղադրելու։ Անանկ որոշեցինք, երգարանները շատցան, ըսինք, որ մէկտեղ դնենք եւ հանրոյթին բաց ըլլայ։ Քանի՞ տարուայ հաւաքածոյ է ասիկա։ Պապայս սկսած է։ Ուրեմն ձեր հայրը սէր ունէր այս հաւաքելու։ Չէ, երգելու։ Երգելու։ Երգելու, իսկ երգի, հաւաքելու, հայ երգի։ Իսկ գիրքերը, երգարանները հաւաքելու այդ սէրը ինչպէ՞ս ծագեր է։ Յատուկ, երբ որ երգարան տեսած է, գնած է, տուն բերած է, մենք ալ երգած ենք։ Հա։ Եւ այդ երգարանները գտած է հիմնականին մէջ Լիբանանի մէջ, թէ։ Ամէն տեղ, ամէն տեղ, ամէն տեղ։ Ի՞նչ էր, իր գործը ի՞նչ էր, մասնագիտութիւնը։ Վաճառական էր, կերպասի վաճառական էր։ Կերպասի վաճառական, եւ ուր որ այցելէր, կը հետաքրքրուէր, երգարան փնտռելու կ'ելլէր, հա՞։ Այդպիսի սէր մը ունէր։ Այո, նոյնն ալ մենք շարունակած ենք, ուր որ գացած ենք, երգարան փնտռած ենք։ Եւ այսօր որքա՞ն է թիւը երգարաններու, որ 2500 երգարան։ Եւ տակաւին երգարաններ կան, որոնք ձեռք բերած չէք։ Կ'ենթադրեմ, կ'ենթադրեմ, որովհետեւ չես գիտեր։ Երգարանը հայը տպած է սիրողական, ուր որ եղած է, սիրողական երգարանը տպած է։ Չես գիտեր ինչ տպած է, ուր տպած է։ Առաջին երգարանը, որ ունիք, ամենահին երգարանը ո՞րն է։ Ամենահին երգարանը, ի՞նչ է մեր ամենահին երգարանը։ Տաղերը կայ, 1700 Տաղերու, 68 թուականը։ Հազար։ 768։ 1768 թուականի։ Ամենահին երգարանը, որ ունինք։ Եւ այդ մէկը եկեղեցական, Տաղեր են, այո, եկեղեցական, այո, այո, այո։ Իսկ նոթագրեալ, խազագրեալ, Անոնք ունինք, այո, նորէն հին ունինք։ Խազագրեալ, խազը, նոթան, դեռ չէ նոթան անշուշտ, սկիզբը խազը։ Ունինք նորէն բաւական գեղեցիկ եւ հին։ Այո, բայց ասոր կողքին ունիք նաեւ ձայնապնակներ, սալիկներ, ասոնք ալ կը հաւաքած էք։ Այո, այո, ունինք մօտ 5000 հատ։ Ձայնապնակ, խտասալիկ, խտասկաւառակ, մօտ 5000 հատ։ Որո՞նք կու գան այստեղ այցելութեան։ Ամէն տեսակ, ամէն տեսակ։ Ով որ նոթա կը փնտռէ, երգի բառ կը փնտռէ, կու գայ։ Ուրեմն այստեղ նոյնիսկ նոթագրութիւններ ալ ունիք, ոչ թէ միայն բառերը երգի, այլ նաեւ Այո, չէ, չէ, նոթագրութիւնները, այո, այո, ձայնագրեալ։ Կու գան, երգ կը զատեն, ֆոթոքոփի կ'ընեն եւ կ'երգեն, եւ կը տանին։ Եւ ուրեմն հանրութեան համար բաց է, ձրիօրէն կ'ընեն ասիկա։ Ձրիօրէն կ'ընեն, հա։ Այո, այո։ Քանի՞ տարի ի վեր գոյութիւն ունի ձեր Մօտ 15 տարի պիտի ըլլայ։ Ուրախ էք։ Մեր սիրածն է։ Մեր սիրածն է։ Իսկ ասոր կողքին բառարանները ինչու, բառարաններու հաւաքածոն։ Միտք ունինք բառարան մը շինելու մեծ եւ ընդարձակ։ Օր մը յուսանք կը հասնինք։ Ունինք մօտ 500 հատ բառարան Գոհար գրադարանին մէջ։ Ամէնը 9633 թուականի է։ Տպուած Ֆրանսա։ Եւ ուսանողներ, աշակերտներ եւ այլն կ'այցելեն։ Այո, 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 կու գան, այո, կու գան, կ'այցելեն, փնտռտուք կ'ընեն, ուսումնասիրութիւն կ'ընեն։ Դեռ, բայց ինչպէ՞ս է, հոտառութեամբ կը գտնէք բաներ, երգարաններ, ինչպէ՞ս կը պատահի։ Կը փնտռենք, միշտ ալ, երբ որ փնտռենք։ Հնավաճառներու մօտ եւ այլն։ Հնավաճառներու մօտ, ծանօթներու միջոցաւ, տուներու միջոցաւ, բարեկամներու միջոցաւ։ Գոհար, անունը Գոհար դրած էք ձեր, չէ՞, այս կեդրոնին։ Այո։ Այո։ Նաեւ Գոհարը ինքը երգչախումբ։ Գոհարը մամայիս անունը Գոհար է։ Այո։ Անոր համար Գոհար, Գոհար կոչած ենք։ Որովհետեւ մամաս ալ լաւ ձայն ունի, մամաս ալ կ'երգէ։ Եւ երգչախումբ ալ կայ, նուագախումբ ալ կայ Գոհարին։ Այո։ Ուրեմն, պարզապէս միայն երաժշտական գրադարան չէ, ատոր կողքին նաեւ կիրառական, Այո, բայց անիկա Հայաստան է, հոս չէ։ Ձեզի հետ կապ ունի, բայց։ Այո, մենք ենք տէրը։ Դուք էք ֆինանսավորողը այդ։ Այո, տէրը, տէրը։ Ահա։ Եւ այդ մէկը ե՞րբուընէ ի վեր գործող է։ 96, 96, 1996-97-էն։ Եւ այս մինչեւ հիմա դեռ գործող բան է, Չէ, մօտ 2 տարի է կեցուցինք, 2-3 տարի եղաւ։ Ի՞նչ է պատճառը։ Նա, կը բաւէ 25 տարի։ Կը բաւէ 25 տարի։ Շնորհակալութիւն։ Իսկապէս որ շատ տպաւորիչ նախաձեռնութիւն մըն է եւ իւրայատուկ իր տեսակին մէջ։ Այո, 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 մասնագիտացած։ Այո, այո, մասնագիտացած։ Եւ նաեւ այս բոլորի կողքին հետաքրքրական է ձեր նախանձախնդրութիւնը պահպանելու այս բոլոր ժառանգութիւնը եւ նաեւ ձեւով մը պաշտպանելու, տեսնելով որ այդ հին ձեռագրերը նաեւ կազմարարութեան բան մը ունիք, աշխատանոց մը ունիք, ուր այդ ամբողջը Այո, որ ասում, գիրքերը կը նորոգենք, նորոգութեան աշխատանք կը տանիք։ Կը կազմենք, որ մաքուր մնայ։ Եւ մէկը պիտի գայ նէ, գեղեցիկ ձեւով գիրքը բանայ, մէջը տեսնայ, նոթան տեսնայ, երգը տեսնայ։ Շնորհակալութիւն այս բոլոր այս լուսաբանութիւններուն համար։ Հիմնականը պատասխանատուն Կարօ Տէրունեանն է, անիկա աւելի մանրամասնութիւն ձեզի լման կը բացատրէ եւ կը ցուցնէ։ Եղաւ, շնորհակալ։